Kuv xyov yog ua cas lauj, tuaj hais li no. Tuaj txog ntawm no ces kho siab khuav xwb na cov me phooj ywg. Tuaj txog ntawm no ces kho siab khuav huab pom niab puag tim roob tid lauj. Nyob zos nyob nram no na. Sawv daws soj qab saib li no xwb yom, caum kuv mus saib ib pliag nram no seb txog nram kuv tus niam hluas lub tsev seb nws zoo li cas na yom. Toj roob hauv pes ntsuab xiab li no kho siab li na yom. Puag tim toj siab lauj. Tuaj txog no yom, tuaj txog kuv tus no ob viv ncaus tom no na. Tus ces tus niam hluas yau. Tuaj txog no ces tsis muaj dab tsi na. Ces nws lawv saib nws puas keej os, kuv mas kuv tsis keej na. Kuv tsis keej ces kuv cia nws laiv xwb. Lawv ces lawv nyob teb chaws toj ntxhab no ces lawv keej keej yom. Cov phooj ywg, nej tsis saib mog, kuv tus niam hluas no, nws ces nws twb yog ib tug me ntxhais ntsuag los haj tseem mus yuav ib tug me tub ntsuag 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 no tsis muaj niam muaj txiv ces tsis muaj liaj muaj teb ua ces mus nyob lub me qhov kwj deg no xwb na. Nyob lub me qhov kwj deg xwb. Txom txom nyem kawg li na. Yog lub sij ntuj los nag loj ces dej yeej los kiag ntawm tog tsev los li na. Pab ntshai kawg li os, tej teb no los yog luag li xwb ces yeej tsis muaj ib qho av rau nyob li na yom. Kuv tus niam hluas no nws yog kiag ib tug ntxhais nkauj ntxawm ho tus txiv hluas los nws yog kiag ib tug tub ntxawg tiam sis mas rau qhov tu siab tias nkawd los niam los tsis muaj niam muaj txiv, txiv los tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj pog muaj yawg li ces ob leeg lam sib sau los ua lub neej xwb ho tsis muaj ib qho liaj ib qho teb ua, tsis muaj ib lub qua vaj qua tsev nrog luag nyob li na yom. Nyob kiag saum lub pob zeb loj loj hauv kwj ha no xwb na. Cov me phooj ywg, txom nyem tshaj plaws li os. Nyob kiag lub me kwj ha no xwb es xyov lub dej, lub sij es dej nag loj na yom. Qhov no los kwj deg, sab tod los kwj deg. Tau peb hnub no kuv tsis khoom tuaj xauj li na. Lawv puas nyob tsev na? Yog, xyov lub, tej no ces nyob kiag qhov kwj deg xwb na cov phooj ywg. Txom nyem li no. Vim tias ib cov me mus ntseeg Tswv thiab na yom, hauv no ces qhov kwj deg kiag na, nyob los teeb kiag tsev zog saum lub me qaum pob zeb ntawm qhov kwj deg xwb na. Tom tej no ces qhov kwj deg yeej los kiag to lug, sab tim no los qhov kwj deg los, sab pem no los qhov kwj deg los na, dej mas si laub si lug ntawm tej no los xwb na yom. Lub sij ntuj qhua ces nyob kuj tsis ua cas tiam sis lub sij ntuj nag loj ces dej hlob li hlob, dej yeej los txog ntua ntawm tej no li na. Los kiag ntawm taw ntsa dej los loj loj tshoob tej me pob zeb loj loj li no los. Thaum ub na kuv twb hais tias kom es yam no cov xib fwb lawv nyob tim Thaib teb thiab tim Meskas ces yog lawv pawg ntseeg ces yog lawv hlub tshua ces kom lawv sawv daws pab ib qho nyiaj rau ob niag yuav ib lub qua tsev no tiam sis kuv tus txiv hluas hais tias kav liam yus txom txom nyem ces yus nyob raws yus txoj kev txom nyem tsis xav noj leej twg ib txheeb nyiaj dawb no na yom. Tsis xav noj leej twg ib txheeb nyiaj dawb no ces kuv los kuj hlub kawg tiam sis mas yus kuj tsis muaj liaj muaj teb ua, yus kuj tau lub qua vaj qua tsev nyob thiab xwb ces yus kuj pab tsis tau na yom. Yus pab tsis tau ces hais tias ntseeg lawm ces kom mus tshaj tawm rau cov ntseeg, lawv ib leeg ho pab ob peb txheeb no tiam sis txaj txaj muag hais li thiab no ces tsis hais ces los nyob ib lub qua tsev me quav li no. Tuaj, lub tsev ces me me li no xwb na, lub tsev me me quav li no xwb os cov me phooj ywg. Kuv tus me niam hluas nws los yug me mos liab ces tsis muaj dab tsi noj, pom ib ob peb lub hlaub qe tim uas Lub thaud tid xwb ntshe los nyob peb hnub no ces noj ob peb lub qe tid xwb na yom. Tsis muaj tsis noj li os. Xyov li lauj, yog nej pawg ntseeg twg pom nej hlub tshua no ces tsis hais yuav qe li na, nej pab ib leeg yuav ib kis nqaij tuaj rau nws noj kom nws puv lub hli xwb na yom. Txom nyem tshaj plaws li na. Koj kheev lam yog tus nyob lub hli ces yuav mus saib tus me ab ntxhais. Puag los tom ntej no saib. Txom nyem li thiab ces tau ib tug me ab ntxhais no ces niam tais tuaj saib nws ib tug me, koj nyiam tias zoo nkaus tiab no twb tsis zoo li kav mas. Yog, tus no plhu pob tau kav, tiab plhu loj zog. Tais ntxhais zoo nkauj ib tug me nkauj ntxawm plhu pem taub li hab. Yog tau tsawg hnub na? Tais ntxawm, kuv tus niam hluas tus no yom, nws nyuam qhuav yug mos ab tag ces nws ntxaug ces nws tseem tsis tau taus thiab, tsis muaj dab tsi noj li na. Lub tsev me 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 quav li no dog dig li no xwb os cov me phooj ywg. Txom nyem tshaj plaws li na. Ua neej nyob tsis muaj niam muaj txiv ces tub ntsoj ntxhais ntsuag xwb ces ua neej li no. Qua tsev los tsis muaj nyob, vaj tse los nyob dog dig no xwb. Nyob tau tu siab kawg li ne, cov hlob hlub los kuj hlub tsis tau npaum twg no yom. Txom nyem li no xwb os, muab thaij thaij li no rau nej sawv daws saib. Yog nej cov ntseeg twg pom nej hlub tshua no ho pab ib leeg ob kis nqaij tuaj rau nws noj na. Yom, peb cov ces ua dab lawm ces peb kuj pab los pab tsis tau ntau npaum li cov ntseeg lub siab xav thiab yom. Yus ua dab lawm yus coj kev cai dab ces yus tsis paub cov ntseeg na yom. Ib tug me mos liab phab cuag hnub no kuv tuaj saib ces tuaj saib ob niam tub no na. Zoo nkaus txiv ntag lauj. Txiv ntag. Ces li os, koj puas tau noj tshais tais ntxawm? Noj tsis ntxuag. Noj mov qhuav, noj mov qhuav hab noj, noj qe xwb. Txiv hluas puas yuav qe rau koj noj thiab na? Ces li no xwb na yom. Es kuv thaij thaij li no rau nej sawv daws saib xwb os, tsis muaj dab tsi yom. Ntshe kuv tus txiv hluas tseem mus cuab nas los rau niam hluas noj no pob, ib cov cuam koob nyob ntawm no na. Tsis muaj dab tsi noj ntshe tseem mus cuab nas los rau niam hluas noj nyob lub hli no pob. Tsis muaj dab tsi noj kiag li na. Saib seb, ib qho nqaij nas qho kua taub no xwb, nyob lub hli tseem haus kua taub thiab. Tsis muaj dab tsi noj kiag cov phooj ywg. Yom, tsis muaj dab tsi noj na ces kuv tuaj no ces tsis tau dab tsi thiab os. Yuav tau ob ce khaub ncaws rau mos liab thiab yuav tau ib nyuag kis lus nqaij xwb na. Yuav tau ib nyuag kis lus nqaij tuaj pub rau kuv tus niam hluas xwb. Yom, hais xav hais tias nyob li muaj muaj nyiaj ces kuj yuav nyuag, yam no plaub tsib kis lus tuaj, tiam sis mas tsis muaj nyiaj thiab ces yuav ib nyuag kis lus tuaj pub rau nws tau noj xwb. Xyov muab rais qhov twg thiab yom. Ib nyuag kis lus nqaij me me quav no tuaj tso ntawm no ib ntsis, muab rau nws noj ib pluag xwb na. Thiab yuav tau ob nyuag cev khaub ncaws. Cov khaub ncaws los nkawd txom txom nyem thiab ces xyov nkawd puas muaj nyiaj yuav tau ib cev khaub ncaws rau me ab li na. Thuam cov khaub hlab saib tsawg cev. Tsis muaj khaub ncaws hnav li yom. Liab qab li no xwb na. Liab qab li no ces tsis muaj ib cev khaub ncaws rau hnav li. Ab, muab qhwv rau no no ne. Muab qhwv rau muab kaus mom rau ntoo rau. No lub no ne. Saib saib niam laus yuav dab tsi tuaj rau, niam laus tsis muaj nyiaj thiab ces yuav, ua tsis paub tias koj yuav cev zoo cas, tag kis no kuv los hu xov tooj rau koj no ces. Yuav peb lub ris thiab ob lub kaus mom. Pam loj sov sov lub sij no ne. Lub sij no ces yuav daim me pam sov sov thiaj li sov nws. Muab kaus mom rau ntoo kiag soj no dhau. Koj maj mam thiab koj nyiav. Koj mas nws haj li zoo nkauj them li lawm. Muab tshawb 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 los twb tsis hnov. Nws yeej tsis paub dab tsi li. Ntshai nws cov zoo siab tus tau kaus mom tshiab no. Nws cov tau kaus mom tshiab tsaug zog zoo zoo xwb. Hmo ntuj puas quaj li na. Yog nag hmo koj twb yuav koj twb tuaj saib ntej los. Kav liam mas, ob peb leeg viv ncaus ces ib tug pab tsis tau los ib leeg pab ib ce khaub ncaws ces nws twb tau ib ce. Ob tug nyob nram qab teb ces nws mus nyob deb deb ces kav liam los yuav cas xa tau. Tus nyob nram qab teb ces ntshe tos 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 los tsis muaj leej twg yuav ib lub qe thiab tsis muaj leej twg yuav ib qho nqaij mus rau noj ib pluag li lauj. Tus nrad na deb dhau. Tseem tshuav ib tug niam hluas nyob puag nram Has Zas, tsis yog Has Zas, puag nram Dab Lab tes yom. Puag nram Dab Lab ces yam no nws tseem ib plab thiab na. Zaum no ces tshuav 20 hnub, tshuav 20 hnub ces yug thiab no. Tiam sis mas peb nyob deb dhau, tsis muaj nyiaj yuav mus puag nrad ces mus saib tsis tau na. Tus nrad ces tus niam hluas yau kuv, tus no ces yog tus niam hluas nkauj ntxawm hlo, tus yug tus me ab no na, tus hluas nkauj ntxawm hlo na. Ces peb saib li no xwb yog cov phooj ywg, yog leej twg hlub no ces kav tsij pab yuav ib ob ce khaub ncaws tuaj rau tus me ntxhais thiab na. Me ntxhais no txom nyem dhau lub neej no. Cuag nkaus muaj txoj hmoo, lub ntuj nyuam nqus nkawd ob niag tub ntsoj ntxhais ntsuag los sib yuav thiab ces txom nyem li no li, nyob li me kas kas tsev no xwb na yom. Kuv yeej tsis tau noog txiv hluas tias xyov txiv hluas puas pub kuv thaij, tiam sis kuv cia li tuaj saib ces kuv cia li muab thaij kiag kiag na, kuv thaij kiag kiag ces tso rau hauv YouTube los nej cov phooj ywg sawv daws ho txhob xav li cas os. Txiv hluas yeej tsis muaj teeb meem dab tsi rau kuv li. Kuv tsuas tuaj thaij zoo xwb na yom, kuv yeej tsis tau cas ces sawv daws saib li no xwb na, cov me phooj ywg, cov kuv cov me viv ncaus.